Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye, dassanena bhātabbo dhammo uppajjato hetavo paccayeto no. Bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye, bhāvaneyyato no. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye, neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbo dhammo uppajjato hetavo paccaye. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye, dvayो khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā, dve khandhe vā. Vadassandhaghāne neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye, dvayो khandhe katattā ca rūpaṃ vā, dve khandhe paccaye, dve khandhe vā, khandhe paccaye, vatthuvatthuṃ paccaye, khandhe. Ekaṃ mahābhūtaṃ paccaye, dvayो mahābhūtā vā, mahābhūte paccaye, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, katattā rūpaṃ, uppāde rūpaṃ. Vatthuṃ paccaye neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbe khandhe. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye, dassanena bhātabbo dhammo uppajjato hetavo paccaye. Vatthuṃ paccaye dassanena bhātabbe khandhe. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye, bhāvaneyya bhātabbo dhammo uppajjato hetavo paccaye. Vatthuṃ paccaye bhāvaneyya bhātabbe khandhe. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye, dassanena bhātabbo ca, neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbo ca dhammā uppajjanto hetavo paccaye. Vatthuṃ paccaye dassanena bhātabbe khandhe, mahābhūte paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye, bhāvaneyya bhātabbo ca, neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbo ca dhammā uppajjanto hetavo paccaye. Vatthuṃ paccaye bhāvaneyya bhātabbe khandhe, mahābhūte paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dassanena bhātabbañca, neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbañca dhammaṃ paccaye, dassanena bhātabbo dhammo uppajjato hetavo paccaye. Dassanena bhātabbaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye, dvayो khandhe vā, dve khandhe ca vatthuñca paccaye, dve khandhe. Dassanena bhātabbañca, neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbañca dhammaṃ paccaye, neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbo dhammo uppajjato hetavo paccaye. Dassanena bhātabbe khandhe ca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dassanena bhātabbañca, neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbañca dhammaṃ paccaye, dassanena bhātabbo ca, neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbo ca dhammā uppajjanto hetavo paccaye. Dassanena bhātabbaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye, dvayो khandhe vā, dve khandhe ca vatthuñca paccaye, dve khandhe. Dassanena bhātabbe khandhe ca bhābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ bhāvaneyya bhātabbañca neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbañca dhammaṃ paccaye. Bhāvaneyya bhātabbo dhammo paccayatvā hetupaccaye. Bhāvaneyya bhātabbaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye dvayyo khandhe paṭhavī khandhe ca vatthuñca pā. Bhāvaneyya bhātabbañca neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbañca dhammaṃ paccaye. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbo dhammo paccayatvā hetupaccaye. Bhāvaneyya bhātabbe khandhe ca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Bhāvaneyya bhātabbañca neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbañca dhammaṃ paccaye. Bhāvaneyya bhātabbo ca neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbo ca dhammā uppajjantvā hetupaccaye. Bhāvaneyya bhātabbaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye dvayyo khandhe pā dve khandhe ca vatthuñca pā. Bhāvaneyya bhātabbe khandhe ca mahābhūte ca paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye, dassanena bhātabbo dhammo paccayatvā ārammaṇapaccaye. Dassanena bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye dvayyo khandhe paṭhavī khandhe pā. Bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye, bhāvaneyya bhātabbo dhammo paccayatvā ārammaṇapaccaye. Bhāvaneyya bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye dvayyo khandhe pā. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbo dhammo uppajjayatvā ārammaṇapaccaye. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye dvayyo khandhe pā dve khandhe pā. Paṭhamassantaṭṭhāne neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye dvayyo khandhe paṭhavī khandhe pā vatthuṃ paccaye khandhe. Cakkhāyatanaṃ paccaye cakkhuviññāṇaṃ pā kāyāyatanaṃ paccaye kāyaviññāṇaṃ vatthuṃ paccaye neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbe khandhe. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye. Dassanena bhātabbo dhammo paccayatvā ārammaṇapaccaye. Vatthuṃ paccaye dassanena bhātabbe khandhe. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye. Bhāvaneyya bhātabbo dhammo paccayatvā ārammaṇapaccaye. Vatthuṃ paccaye bhāvaneyya bhātabbe khandhe. Dassanena bhātabbañca neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbañca dhammaṃ paccaye. Dassanena bhātabbo dhammo paccayatvā ārammaṇapaccaye. Dassanena bhātabbaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye dvayyo khandhe paṭhavī khandhe ca vatthuñca paccaye pā. Bhāvaneyya bhātabbañca neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbañca dhammaṃ paccaye. Bhāvaneyya bhātabbo dhammo paccayatvā ārammaṇapaccaye. Bhāvaneyya bhātabbaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccaye dvayyo khandhe pā dve khandhe ca vatthuñca paccaye dve khandhe. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye, dassanena bhātabbo dhammo paccayatvā adhipatapaccaye. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye, dassanena bhātabbo dhammo paccayatvā sacchetapaccaye. Dassanena bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ ตัวน้อย Bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye ตัวน้อย Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbo dhammo paccayatvā sacchetapaccaye. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye dvayyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pā dve khandhe paccaye dve khandhe pā. Paṭhamassantaṭṭhāne pā. Khandhe paccaye vatthu, vatthupaccaye khandhe. Ekaṃ mahābhūtaṃ paccaye dveyo mahābhūtā, pā mahābhūte paccaye pā. Pahīnaṃ harasamuṭṭhānaṃ, utaṃ samuṭṭhānaṃ, asaññācattānaṃ pā. Cakkhāyatanaṃ paccaye cakkhuviññāṇaṃ pā, kāyāyatanaṃ paccaye kāyaviññāṇaṃ. Vatthupaccaye neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbe khandhe. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye. Dassanena bhātabbo dhammo paccayato sacchetaṃ paccaye. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye, dassanena bhātabbo dhammo paccayato aññamaññapaccaye, nissayapaccaye, upanissayapaccaye, paricchedapaccaye, sevanapaccaye, kammapaccaye, vipākapaccaye, āhārapaccaye, indriyapaccaye, jhānapaccaye, maggapaccaye, sampayuttapaccaye, vippayuttapaccaye, atthipaccaye, natthipaccaye, vigatapaccaye, avigatapaccaye. Hetaye satta, rājārammaṇe satta, adhipataye satta, anantare satta, samanantare satta, saccete satta rājā, aññamaññe satta, nissaye satta, upanissaye satta, paricchede satta, asevane satta, kamme satta, vipāke ekaṃ hare satta rājā, indriye satta rājā, jhāne satta rājā, magge satta rājā, sampayutte satta, vippayutte satta rājā, atthiyye satta rājā, natthiyye satta, vigate satta, avigate satta rājā anulomaṃ. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye, dassanena bhātabbo dhammo paccayato na hetupaccaye. Vicikicchāsahagate khandhe paccaye vicikicchāsahagatamohe. Bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye, bhāvaneyya bhātabbo dhammo paccayato na hetupaccaye. Uddhaccasahagate khandhe paccaye uddhaccasahagatamohe. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye, neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbo dhammo paccayato na hetupaccaye. Ahetukaṃ neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye, dveyo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pā, dve khandhe pā, hetukappaṭisandhikkhaṇe pā. Khandhe paccaye vatthu, vatthupaccaye khandhe. Ekaṃ mahābhūtaṃ pā, pahīnaṃ harasamuṭṭhānaṃ, utaṃ samuṭṭhānaṃ saññācattānaṃ pā. Cakkhāyatanaṃ paccaye cakkhuviññāṇaṃ pā, kāyāyatanaṃ paccaye kāyaviññāṇaṃ. Vatthupaccaye hetuke neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbe khandhe. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye, dassanena bhātabbo dhammo paccayato na hetupaccaye, vatthupaccaye vicikicchāsahagatamohe. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye, bhāvaneyya bhātabbo dhammo paccayato na hetupaccaye, vatthupaccaye uddhaccasahagatamohe. Dassanena bhātabbañca neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbañca dhammaṃ paccaye, dassanena bhātabbo dhammo paccayato na hetupaccaye, vicikicchāsahagate khandhe ca vatthuñca paccaye vicikicchāsahagatamohe. Bhāvaneyya bhātabbañca neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbañca dhammaṃ paccaye, bhāvaneyya bhātabbo dhammo paccayato na hetupaccaye, uddhaccasahagate khandhe ca vatthuñca paccaye uddhaccasahagatamohe. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye, neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbo dhammo paccayato nārammaṇapaccaye. Dassanena bhaṇḍapi khandhe pāccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Bhāvaneyya bhaṇḍabbaṃ dhammaṃ pāccayeneva dassanena, na bhāvaneyya bhaṇḍabbo dhammo uppajjetta nārammaṇapaccaye. Bhāvaneyya bhaṇḍapi khandhe pāccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabbaṃ dhammaṃ pāccayeneva dassanena, na bhāvaneyya bhaṇḍabbo dhammo uppajjetta nārammaṇapaccaye. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍapi khandhe pāccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Padassantaggaṇeneva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍapi khandhe pāccaye katattā rūpaṃ. Khandhe pāccaye vatthu ekaṃ mahābhūtaṃ pāccaye pā. Bahiraṃ harasamuṭṭhānaṃ uta samuṭṭhānasaññācattānaṃ. Dassanena bhaṇḍabbañca neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabbañca dhammaṃ pāccaye. Dassanena bhaṇḍabbo dhammo uppajjetta nārammaṇapaccaye. Dassanena bhaṇḍapi khandhe ca mahābhūte ca pāccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Bhāvaneyya bhaṇḍabbañca neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabbañca dhammaṃ pāccaye. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabbo dhammo uppajjetta nārammaṇapaccaye. Bhāvaneyya bhaṇḍapi khandhe ca mahābhūte ca pāccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dassanena bhaṇḍabbaṃ dhammaṃ pāccaye, dassanena bhaṇḍabbo dhammo uppajjetta nādhipatapaccaye, nānantarapaccaye, nāsamanantarapaccaye, nāaññamaññapaccaye, nāupanissayapaccaye. Dassanena bhaṇḍabbaṃ dhammaṃ pāccaye, dassanena bhaṇḍabbo dhammo uppajjetta naparicittapaccaye. Arūpe dassanena bhaṇḍabbaṃ ekaṃ khandhaṃ pāccaye pā. Dassanena bhaṇḍabbaṃ dhammaṃ pāccaye, neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabbo dhammo uppajjetta naparicittapaccaye. Dassanena bhaṇḍapi khandhe pāccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Bhāvaneyya bhaṇḍabbaṃ dhammaṃ pāccaye, bhāvaneyya bhaṇḍabbo dhammo uppajjetta naparicittapaccaye. Arūpe bhāvaneyya bhaṇḍabbaṃ ekaṃ khandhaṃ pāccaye pā. Bhāvaneyya bhaṇḍabbaṃ dhammaṃ pāccaye, neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabbo dhammo uppajjetta naparicittapaccaye. Bhāvaneyya bhaṇḍapi khandhe pāccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabbaṃ dhammaṃ pāccaye, neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabbo dhammo uppajjetta naparicittapaccaye. Arūpe neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabbaṃ ekaṃ khandhaṃ pāccaye tayo khandhe pā. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍapi khandhe pāccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Padassantaggaṇe pā. Khandhe pāccaye katattā rūpaṃ. Khandhe pāccaye vatthu vatthaṃ pāccaye khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ pā. Bahiraṃ harasamuṭṭhānaṃ uta samuṭṭhānasaññācattānaṃ pā. Dassanena bhaṇḍabbañca neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabbañca dhammaṃ pāccaye. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabbo dhammo uppajjetta naparicittapaccaye. Dassanena bhaṇḍapi khandhe ca mahābhūte ca pāccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Bhāvaneyya bhaṇḍabbañca neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabbañca dhammaṃ pāccaye. Neva dassanena na bhāvaneyya bhaṇḍabbo dhammo uppajjetta naparicittapaccaye. Bhāvaneyya bhaṇḍapi khandhe ca mahābhūte ca pāccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dassanena bhaṇḍabbaṃ dhammaṃ pāccaye, dassanena bhaṇḍabbo dhammo uppajjetta napaccacittapaccaye nāsevanapaccaye. Dassanena bhaṇḍabbaṃ dhammaṃ pāccaye, dassanena bhaṇḍabbo dhammo uppajjetta nakammapaccaye. Dassanena bhaṇḍapi khandhe pāccaye, dassanena bhaṇḍapi cetanā. Bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paṇigama paccaye. Bhāvaneyya bhātabbe khandhe paccaye. Bhāvaneyya bhātabbe cetanā. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paṇigama paccaye. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbe khandhe paccaye. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbe cetanā. Bahiraṃ aṭṭhasamuṭṭhānaṃ uta samuṭṭhānaṃ vā. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye. Dassanena bhātabbo dhammo paccato anigama paccaye. Vatthaṃ paccaye dassanena bhātabbe cetanā. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye. Bhāvaneyya bhātabbo dhammo paccato anigama paccaye. Vatthaṃ paccaye bhāvaneyya bhātabbe cetanā. Dassanena bhātabbañca neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbañca dhammaṃ paccaye. Dassanena bhātabbo dhammo paccato anigama paccaye. Dassanena bhātabbe khandhe ca vatthuñca paccaye. Dassanena bhātabbe cetanā. Bhāvaneyya bhātabbañca neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbañca dhammaṃ paccaye. Bhāvaneyya bhātabbo dhammo paccato anigama paccaye. Bhāvaneyya bhātabbe khandhe ca vatthuñca paccaye. Bhāvaneyya bhātabbe cetanā. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye. Dassanena bhātabbo dhammo paccato na vipāka paccaye, na āhāra paccaye, bahiraṃ uta samuṭṭhānaṃ asaññasaddhānaṃ vā na indriya paccaye. Bahiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ uta samuṭṭhānaṃ asaññasaddhānaṃ vā. Mahābhūte paccaye rūpajīvitindriyaṃ na jhānapaccaye pañcaviññāṇaṃ vā bahiraṃ vā asaññasaddhānaṃ vā na maggapaccaye. Ahetukaṃ neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā ahetukapattisaṅkhāne vā ekaṃ mahābhūtaṃ vā asaññasaddhānaṃ vā na sampayuttapaccaye, na vippayuttapaccaye. Arūpe dassanena bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye vā arūpe bhāvaneyya bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye tayo khandhe vā neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paccaye. Neva dassanena vā rūpe neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye tayo khandhe vā dve khandhe vā bahiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ uta samuṭṭhānaṃ asaññasaddhānaṃ vā no natthipaccaye no vigatapaccaye. Na hetavī sattā na ārammaṇe pañca, na adhipateyya sattā na anantare pañca, na samanantare pañca, na aññamaññe pañca, na upanissaye pañca, na paricete sattā, na pacchācete sattā dasa, na sevane sattā dasa, na kamme sattā, na vipāke sattā dasa, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte pañca, na vippayutte ตัวน้อย, no natthiye pañca, no vigate pañca paccanīyaṃ. Hetupaccaye na ārammaṇe pañca, na adhipateyya sattā dasa, na anantare pañca, na samanantare pañca, na aññamaññe pañca, na upanissaye pañca, na paricete sattā, na pacchācete sattā dasa, na sevane sattā dasa, na kamme sattā, na vipāke sattā dasa, na sampayutte pañca, na vippayutte ตัวน้อย, no natthiye pañca, no vigate pañca anulomapaccanīyaṃ. Na hetupaccaye ārammaṇe sattā, anantare sattā, samanantare sattā, sacete sattā, aññamaññe sattā, nissaye sattā, upanissaye sattā. Paricitti sataṃ, sīvane sataṃ, kamme sataṃ, vipāke sataṃ, āhāre sataṃ, indriye sataṃ, jhāne sataṃ, magge sataṃ, sampayutte sataṃ, vippayutte sataṃ, atthiyā sataṃ, natthiyā sataṃ, vigate sataṃ, avigatā sataṃ, paccanīyānulomaṃ, paccayaveraṃ. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ sassatthā, dassanena bhātabbo dhammo paccattahetu paccaye. Dassanena bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha dviyo khandhe, dve khandhe saṃsattha dve khandhe. Bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ saṃsattha, bhāvaneyya bhātabbo dhammo paccattahetu paccaye. Bhāvaneyya bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattabbaṃ. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ saṃsattha, neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbo dhammo paccattahetu paccaye. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha dviyo khandhe, vata-santaṭṭhāne. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattabbaṃ. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ saṃsattha, dassanena bhātabbo dhammo paccattārammaṇapaccaye. Hetavye taṇhā, ārammaṇe taṇhā, dvitayyā taṇhā, anantare taṇhā, samanantare taṇhā, sacitte taṇhā, aññamaññe taṇhā, nissaye taṇhā, upanissaye taṇhā, paricitte taṇhā, āsevane taṇhā, kamme taṇhā, vipāke taṇhā, āhāre taṇhā, indriye taṇhā, jhāne taṇhā, magge taṇhā, sampayutte taṇhā, vippayutte taṇhā, atthiyā taṇhā, natthiyā taṇhā, vigate taṇhā, avigatā taṇhānulomaṃ. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ saṃsattha, dassanena bhātabbo dhammo paccattahetu paccaye. Vicikicchāsahagate khandhe saṃsattha, vicikicchāsahagato moho. Bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ saṃsattha, bhāvaneyya bhātabbo dhammo paccattahetu paccaye. Uddhaccasahagate khandhe saṃsattha, uddhaccasahagato moho. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ saṃsattha, neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbo dhammo paccattahetu paccaye. Ahetukaṃ neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ saṃsattha dviyo khandhe, ahetuke vata-santaṭṭhāne. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ saṃsattha, dassanena bhātabbo dhammo paccattahetu paccaye. Na paricittā paccaye, na pañcacittā paccaye, na āsevanā paccaye, na kamma paccaye, na vipāka paccaye. Neva dassanena na bhāvaneyya pana jhāna paccaye, pañca viññāṇaṃ pana magga paccaye. Ahetukaṃ va neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbo pana vippayuttā paccaye taṇhā. Na hetavye taṇhā, na dvitayye taṇhā, na paricitte taṇhā, na pañcacitte taṇhā, na āsevane taṇhā, na kamme taṇhā, na vipāke taṇhā, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na vippayutte taṇhā paccanīyaṃ. Hetupaccaye dvitayye taṇhā, na paricitte taṇhā, na pañcacitte taṇhā, na āsevane taṇhā, na kamme taṇhā, na vipāke taṇhā, na vippayutte taṇhānuloma paccanīyaṃ. Na hetupaccaye ārammaṇe taṇhā, anantare taṇhā, samanantare taṇhā, sacitte taṇhā, aññamaññe taṇhā, nissaye taṇhā, upanissaye taṇhā, Paricitānaṃ āsevanītānaṃ kammatānaṃ vipāke ekaṃ, āhāratānaṃ indriyatānaṃ jhānatānaṃ magge dve, sampayuttānaṃ vippayuttānaṃ atthiyānaṃ natthiyānaṃ vigatānaṃ avigatānaṃ paccanīyānulomaṃ saṃsatthavero. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ sampayuttadassanena bhātabbo dhammo uppajjatā hetupaccaye. Dassanena bhātabbo dhammo dassanena bhātabbassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Dassanena bhātabbe hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Dassanena bhātabbo dhammo neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo sa dhammassa hetupaccayena paccayo. Dassanena bhātabbe hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Dassanena bhātabbo dhammo dassanena bhātabbassa ca neva dassanena na bhavaneyya bhātabbassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Dassanena bhātabbe hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Bhavaneyya bhātabbo dhammo vā dhammassa hetupaccayena paccayo. Bhavaneyya bhātabbe hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Bhavaneyya bhātabbo dhammo neva dassanena na bhavaneyya bhātabbassa vā. Bhavaneyya bhātabbe hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Bhavaneyya bhātabbo dhammo bhavaneyya bhātabbassa ca neva dassanena na bhavaneyya bhātabbassa ca dhammassa vā. Bhavaneyya bhātabbe hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo dhammo neva dassanena na bhavaneyya bhātabbassa dhammassa vā. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Vata chandayagahane neva dassanena na bhavaneyya bhātabbe hetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katatā ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Dassanena bhātabbo dhammo dassanena bhātabbassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dassanena bhātabbaṃ rāgaṃ ajjhattato abhinandato. Taṃ ārabbha dassanena bhātabbo rāgo uppajjato diṭṭhi uppajjato vicikicchā uppajjato. Dassanena bhātabbaṃ domanassaṃ uppajjato diṭṭhayo ajjhattato abhinandato. Taṃ ārabbha dassanena bhātabbo rāgo uppajjato diṭṭhi uppajjato vicikicchā uppajjato. Dassanena bhātabbaṃ domanassaṃ uppajjato vicikicchā ārabbha vicikicchā uppajjato diṭṭhi uppajjato. Dassanena bhātabbaṃ domanassaṃ uppajjato. Dassanena bhātabbaṃ domanassaṃ ārabbha dassanena bhātabbaṃ domanassaṃ uppajjato diṭṭhi uppajjato vicikicchā uppajjato. Dassanena bhātabbo dhammo neva dassanena na bhavaneyya bhātabbassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā dassanena bhātabbe bhiyyaṅkilese paccavekkhante pubbe samuttejjanakilese jinnante. Dassanena bhātabbe khandhā aniccāti tathāgatā anattāti vipassante cittapariyāyena. Dassanena bhātabbā cittasamāgī sacittaṃ jānante. Dassanena bhātabbe khandhā cittapariyāyena ca pubbenivāsānussatā ñāṇa ca yathākammūpagāyena ca netaṃ saññena ca āvajjanīyārammaṇapaccayena paccayo. Bhāvaneyya bhātabbo dhammo, bhāvaneyya bhātabbassa dhammo, ārammaṇapaccayo paccayo. Bhāvaneyyabhātabbaṃ ekaṃ āsādetvā abhinandetvā. Taṃ ārabbha bhāvaneyyabhātabbo eko uppajjetvā uddhaccaṃ uppajjetvā. Bhāvaneyyabhātabbaṃ domanassaṃ uppajjetvā uddhaccaṃ ārabbha uddhaccaṃ uppajjetvā. Bhāvaneyyabhātabbaṃ domanassaṃ uppajjetvā bhāvaneyyabhātabbaṃ domanassaṃ ārabbha bhāvaneyyabhātabbaṃ domanassaṃ uppajjetvā uddhaccaṃ uppajjetvā. Bhāvaneyyabhātabbo dhammo dassanena bhātabbassa dhammassa ārammaṇapaccayo paccayo. Bhāvaneyyabhātabbaṃ ekaṃ āsādetvā abhinandetvā. Taṃ ārabbha dassanena bhātabbo eko uppajjetvā diṭṭhi uppajjetvā vicikicchā uppajjetvā. Dassanena bhātabbaṃ domanassaṃ uppajjetvā uddhaccaṃ ārabbha diṭṭhi uppajjetvā vicikicchā uppajjetvā. Dassanena bhātabbaṃ domanassaṃ uppajjetvā bhāvaneyyabhātabbaṃ domanassaṃ ārabbha dassanena bhātabbaṃ domanassaṃ uppajjetvā diṭṭhi uppajjetvā vicikicchā uppajjetvā. Bhāvaneyyabhātabbo dhammo neva dassanena na bhāvaneyyabhātabbassa dhammassa ārammaṇapaccayo paccayo. Bhāvaneyyabhātabbe pahīne kilese paccavekkhanto, vekkhampite kilese paccavekkhanto, pubbe samuttejane kilese jinnanto. Bhāvaneyyabhātabbe khandhe niccattā tathāgatā anāgatā vippassanto, cittapariyāyena bhāvaneyyabhātabbe cittassā kissa cittaṃ jinnanto. Bhāvaneyyabhātabbe khandhe cittapariyāyena ca pubbenivāsānussatañāṇena ca yathākammūpagāyena ca anāgataṃ saññena ca vācāneyyārammaṇapaccayo paccayo. Neva dassanena na bhāvaneyyabhātabbo dhammo, neva dassanena na bhāvaneyyabhātabbassa dhammassa ārammaṇapaccayo paccayo. Tiṇṇaṃ tatvā cālaṃ samādiyitvā upasathakamaṃ katvā taṃ paccavekkhato, pubbe ca jinnāni paccavekkhato, jhāne vuṭṭhahitvā jhānaṃ paccavekkhato, ariyamagge vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanto, phalaṃ paccavekkhanto, nibbānaṃ paccavekkhanto, nibbānaṃ katarabhuja vuttena maggassa vācāneyyārammaṇapaccayo paccayo. Cakkhaṃ aniccattā tathāgatā anāgatā vippassato, sataṃ khaṇaṃ jivhaṃ kāyaṃ, rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthaṃ, neva dassanena na bhāvaneyyabhātabbe khandhe aniccattā tathāgatā anāgatā vippassato, dibbena cakkhunā rūpaṃ passato, dibbayā ca dhettabbe saddaṃ suṇāto. Cittapariyāyena neva dassanena na bhāvaneyyabhātabbe cittassa kissa cittaṃ jinnanto, ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa va, ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānesaññāyatanassa va, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa ārammaṇapaccayo paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇapaccayo paccayo va, neva dassanena na bhāvaneyyabhātabbe khandhe iddhividhāyena ca cittapariyāyena ca pubbenivāsānussatañāṇena ca yathākammūpagāyena ca anāgataṃ saññena ca vācāneyyārammaṇapaccayo paccayo. Neva dassanena na bhāvaneyyabhātabbo dhammo, dassanena bhātabbassa dhammassa ārammaṇapaccayo paccayo. Tiṇṇaṃ tatvā cālaṃ samādiyitvā upasathakamaṃ katvā taṃ āsādetvā abhinandetvā. Taṃ ārabbha dassanena bhātabbo eko uppajjetvā diṭṭhi uppajjetvā vicikicchā uppajjetvā. Dassanena bhātabbaṃ domanassaṃ uppajjitvā. Pubbe sacinnāni assādetvā abhinandetvā. Ciṇṇe vuṭṭhahitvā ciṇṇaṃ assādetvā abhinandetvā. Taṃ ārabbha dassanena bhātabbo rāgo vā diṭṭhi vā vicikicchā vā. Ciṇṇe parahane vippatacāre ca dassanena bhātabbaṃ domanassaṃ uppajjitvā. Cakkhaṃ assādetvā abhinandetvā. Sataṃ khaṇaṃ jivhaṃ kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthaṃ. Neva dassanena na bhāvanāya bhātabbe gandhe assādetvā abhinandetvā. Taṃ ārabbha dassanena bhātabbo rāgo vā diṭṭhi vā vicikicchā vā. Dassanena bhātabbaṃ domanassaṃ uppajjitvā. Neva dassanena na bhāvanāya bhātabbo dhammo bhāvanāya bhātabbassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Te naṃ tatvā cālaṃ samādiyitvā upasathakamaṃ katvā taṃ assādetvā abhinandetvā. Taṃ ārabbha bhāvanāya bhātabbo rāgo uppajjitvā uddhaccaṃ uppajjitvā. Bhāvanāya bhātabbaṃ domanassaṃ uppajjitvā. Pubbe sacinnāni pacchena vuṭṭhahitvā vā cakkhaṃ vā vatthaṃ. Neva dassanena na bhāvanāya bhātabbe gandhe assādetvā vā. Taṃ ārabbha bhāvanāya bhātabbo rāgo uppajjitvā uddhaccaṃ uppajjitvā. Bhāvanāya bhātabbaṃ domanassaṃ uppajjitvā. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. พระเจ้าเสวย เจริญพร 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 สาธุ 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 พระเจ้าเสวย เจริญพร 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 สาธุ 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 พระเจ้าเสวย เจริญพร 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 สาธุ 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 สาธุ